Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu presiza tau atensaun ba timoroan ne'ebé asume kargu públiku mate iha otél sira. Rekomendasaun ne'e hato'o husi xefe bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e, relasiona ho akontesimentu timoroan balu mate iha otél, liuliu akontese iha Otél SK Tibar, foin lalais ne'e. Deputada ne'e preokupante tebes, tanba situasaun ne'e akontese beibeik iha rai-laran, ne'ebé bele konsidera Timor-Leste iha situasaun dekadénsia morál. Ha'u hanoin governu, situasaun ida-ne'e preokupante tebetebes, la'ós foin maka akontese, akontese beibeik ona. Ita dehan katak, bainhira asume kargu tuir loloos ne'e asuntu privadu, asuntu ema nia privasidade. Maibé uma vez que ema ne'e, sidadaun ne'ebé mak mate ne'e asume kargu públiku, ita presiza ko'alia hodi fó hanoin. Ha'u hanoin, loos duni governu tenke halo estudu hodi buka hatene tanba saida mak ita-nia ema sira iha situasaun ida sempre uza otél sira, mate iha fatin ne'ebé mak la merese. Mate iha otél, mate iha guest house sira iha Dili laran. Ne'e, ha'u hanoin governu presiza buka hatene tanba saida i situasaun ida-ne'e, kuandu akontese beibeik ne'e, ita bele dehan katak Timor-Leste iha situasaun ida ne'ebé ita konsidera hanesan dekadénsia de morál. Dekadénsia de morál ba ema ida-idak nian ne'ebé bainhira asume kargu públiku iha tendénsia atu halo abuzu podér, hatudu nia podér hanesan diretór, entaun halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Ne'e tama ba iha dekadénsia morál. Embora ida-ne'e ema indivíduu ida-idak nia privasidade, mas tanba asuntu ida-ne'e nia asume kargu públiku, ne'e presiza fó atensaun ba. Nia hateten, loloos asuntu ne'e privasidade ema ida-idak nian, maibé sidadaun balun ne'ebé mate asume hela kargu públiku, entaun governu presiza tau atensaun, buka hatene nia motivu sira, oinsá mak bele solusiona. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.